mayam pumnamakpu YouTube channel Young Minds na taram nokchari ngasi mayam daliga tawriba wari asigi maming Khudongthibana Kanbirakpa Rajkumar wari si hawjaraklage thaina mamangaida leibak amada aphawba ningthau ama palami ningthau adugi yamna nungsijaba maharani amaga amatta pokchaba masanupa amaga lerami masanupa duna yamna naha oiringaida nongmadi ningthau aduna magi nupi maharani da harami maharani aigi aroiba matamdu lakle nahak atopa nupa amada amuk nayum paloi amadi nachasi phajana yokani haina wasau mapuroi bagi wafamdu tabada maharani adu yamna kaplami masanupagi yai phanabagi damak mahak kanadasu mayum paloi haina ningthaudu da wasaklami mahaki wasaktu tabada ningthau adu mathwai nungai jarami numit kharani leiraga ningthaudu sikhirami ningthauduna hek sikhibaga maharani aduna masa mathanta haijarami wasakpana amani aduga wasak ngakpana topa amani maharani aduna yumlona balaibaki phamnaiba amaga luhonglami aduga phamnaiba aduna leibak adugi ningthau oihalami ningthau oiraba phamnaiba adudi sathiba tamthiba mabuk phattaba nupa oirami mahangna poktaba masanupa Rajkumar adubu thina taurami chanabasu matik chana pibiramde mafi maronsu segai tugaiba oina selhalami mahangna Rajkumar adubu hatuk ningbani adubu prajamiyang kibadagi madudi tauramde konungdugi manakta turen macha ama chelami turendu angakpa tureni turenduda isingi mahutta sangom oina chelami lairaba inakhunba khaktana numit khudingi miyamna turendudagi sangomdu soklami adubu ningthau aduna ningthau khubamda hek phangkhibaga turen adudagi sangom sokpadu thingjen khirami lanmi singna turendubu ngak selhanduna thamlami maduna praja miyamdu yamna nungai halamde numit kharanidi turendugi manakta kanasu laklamde adubu ayuk anganbada turendu ngakliba lanmising aduna turel aduda sanamachugi makoi hauba nupa ama patra ama puraklaga patra du sangom pik thana soklaga mafamdudagi thuna mangkhiba urami makhoina nupa dubu phaba ngamhaude maram aduna makhoina ningthauda chattuna wafamdu tamlami ahanbadadi ningthauduna wafamdu thajaramde adubu lanmising aduna wafamdu achumbani haibadagi mahak nungdangduda turenda chatlami ayuk anganbada makoi chomba nupadu turendagi sangomdu soklami adubu sangomdu sokpa hek loibaga mahak hekta mangkhirami ningthaududi nupadu thuna mangkhibaduda mamittu sauna pangthoktuna mayadu launa kakhatuna yamna ngakna yengduna lerami ningthaudu huranba makoi chomba nupadu karamna phagani amadi pharagana kari tawgani haina munna khanduna lerami mahangna huranbadu faraga sarang amada thamge aduga sarang adu lanmisingna ngakhange khalami mathangdasu huranba makoi chomba nupadu phanaba lalong yalami turen mapanduda leiba mongsong khudingmakta lanmi amamam lotuna lehalami madusu hekta kanadaba nupadu hekta mangkhiba phaba hekta ngamhaudaba makhoina napi marakta lumduna laklaga nupaduna sangom soknaba tawringaida mahapu phanaba makhud hek tingthokpaga nupadu hekta mangkhiba asumna sum tawbaduda ningthaudu yamna saurami mahangna huranbadu phabada mana chawna pigani haina lauthoklami ningthaudugi manakta ihan hana ahal oiraba lanmi ama laklami ahal aduna ningthaududa hairami iningthau makoi chomba nupadu phanaba turel mapanda tal kharaga ok matum kharaga yuga thamlasi yududa tumningnaba powder khara chaichilaga tumhallasi huranbaduna yudu soidana thakkani yudu hek thakpaga mahak tumthakigani adu oirabadi mahakpu sarangda haptuna phaba yagani aina hairibasi pangthoklabadi huranbadu soidana phaba ngamgani ahal adugi wakhalon adu ningthaudusu yaninglami mahangna tal ok atawba matum amadi powder yansinnaba yu adu turen mapanda thamnaba yathang pirami lanmi su hanadagi tharuk ani hengat halami
mayamdu asa amaga loinana makoi chomba huranbadu lakpa ngairami ahal oiraba lanmi aduna haikibadu chap manana thoklami mathangi anganba ayukta makoi chomba nupadu turen mapanduda laklaga chanabadu charami aduga yudusu thaklami adudagi maha tumthakirami lanmising aduna mabu konungda purami ningthauna mabu sarang amada haptuna thamlami aduga konungda koirakpa miyoisingda makoi chomba nupa adubu harauna ulami khudongthiba taraba koijomba nupa adudi mikap thorakpada sarangda yauraga leiramba thengnarami mahangna manakta leiriba miyoisingda wari sanaba hairami adubu kananasu mana haibadu tabiramde maram aduna mahak wa ngangdana tuminna leirami adubu konungda lakpa miyoisingnadi mahak marol thoktaba umangi mini khalami mahak numit chuppaduma kaptuna leirami karigumba amatta chawtha u haibasu yaramde ningthongna mangonda konungi chanaba chak insangdu pijanaba yathang pirami makoi chomba nupadu phaduna thamlaklibadu tha ama phajilakle ningthaudu yumlonaba leibakta lan chatpa tarami konungdu thadokpa tarami mahangna lan chatlamdaida Rajkumar aduda hairami aina haigadoribase munna taw aina lan chatkhringaida makoi chomba nupase nangonda sinaramlibasini mahakpu pijap pithak phajana tawramu adubu mahak thadokpa yade mahak kada phawba changhanba yade karigumba aina halakpada nupase leiramdrabadi nahak sibagi chairak phangani khangu Rajkumar adudi mapa poktaba adudi lan chatkrani haibaduda yamna haraurami landuda mapadu sikhradi nungaigani khalami ningthauduna mabu koijomba nupaduna leiriba sarang adugi manakta puraklami ningthaudu lan chatkirami Rajkumar adu sarang adugi manakta numit chuppa ama leirami sarang dugi manakta su sanarami nongmadi mahangna tien kaptuna sanabada tenjaidu makoi chomba nupadugi sarang manungduda paisinkhirami Rajkumar aduna sarang manaktuda chensillaklaga nupaduda tenjaidu pibinaba hairami adubu sanamachugi makoi hauba nupaduna haraklami nahangna ibu sarang asidagi thadoktriba makhai nahaki tenjai ase aina piroi Rajkumar aduna haraklami ai nangbu thadokpa ngamloi aina nangbu thadoklabadi poktaba ipaning thauna halaklaga aibu soidana hatkigani aigi tenjaidu nangonda karisu kanaroi maram aduna tenjaidu aingonda pirau nupaduna tenjaidu mangonda pibiraklami adubu tenjaidu hekpi kibaga nupa aduna Rajkumar aduda mahakpu sarangdudagi thadokpinaba hanjin hanjin haraklami Rajkumar adudi pukchel chawba Rajkumarni mahangna nupadugi awabadu khanglami sarangdugi chodu hangdoktuna nupadubu thadoklami nupaduna haraklami nahaki afaba thabaktugidamak aina nangi phanaba thabak lising lising tawrakani madu hairamlaga nupadu chatkirami Rajkumar adu mapa halaklaga kari haisige khanba horoklami mahakpu mafam aduda mapa halakpa ngaikhigadra khalami adubu masa mathanta haijarami ai mafam asida leiba kire sangsar sinadi ipadagi hena luna tawbirakani numit tasillakpada kanasu uhandana kunungdagi chenthoraklami numit kayani chingjau kaya umang kaya tampak kaya phauduna chatlami mahak kadaida chatlibano kari tawgadabano haibadu masana khangjaramde uhai wahai saaduna lelami nongma ayuk ama mahangna khunu ama usada tungba thengnarami thunamak mahaki tendu lokthokutuna khunududa em tawrami ahawba chaklen amadi leire khalami adubu khunuduna wahai khara hairakpaduda mahaki tendu leimaida thadakhirami khunuduna hairaklami pukchel chawraba Rajkumar aibu hatpiganu aigi apik paisa nupa ani yumda lehauribani aina makhoigi machinjak pibidrabadi makhoi siragani Rajkumar aduna khunu adubu minungsi phaurami mabu kanbirami khunu aduna haraklami Rajkumar nangi minungsi adugi nongmadi aina nangi mateng soidana pangani Rajkumar aduna hairami khunu nangnabu aigi kari mateng pangba ngamgadoribano maduda khunu aduna hairaklami naha kauthok labro hainaba ama leibani
Chingdon amaga chingdon amagadi unaba ngamde. Adubu jiba amanadi chingdon amadagi chingdon amada yauba ngami. Mahaki wafamduda Rajkumar du noklami. Mahaki khongchat adu makha tarami. Sum lakpana pat amagi mapan yauraklami. Pat mapan aduda lam nganu ama thengnarami. Mahaki mapa hinglingai dadi mahaki pokpa numit khudingi lam nganu thongduna charami. Mahaki tenduna lam nganu aduda em tawrami. Lam nganu aduna haraklami. Rajkumar aibu hatpiganu. Yumda aigi apikpa icha nupa ani lehauri. Aina makhoigi chanaba pudrabadi makhoi siragani. Rajkumar adu miningsi poklaktuna lam nganu dubu kanbirami. Lam nganu duna haraklami. Rajkumar nangna aibu kanbibagi nongmadi nangi mateng soidana pangani. Rajkumar duna haraklami. Nangnabu aigi kari mateng pangba ngamgadawribanu. Lam nganu duna amu haraklami. Naha kawrabro. Hainaba amadi laibani. Chingdol amaga unabadi ngamde. Adubu jiba amanadi chingdon amadagi chingdon amada yauba ngami. Rajkumar du lam nganu dugi wafam aduda amuksu noklami. Mafam dudagi khara chatlaga nganu thangong ama makhong nama thangatuna leptuna lairami. Rajkumar aduna mahaki ten aduna usektuda em tawrami. Nganu thangong duna haraklami. Pukchel chawraba Rajkumar aibu hatpiganu. Yumda aigi apik paicha nupa ani lehauribani. Aina makhoigi machinjak pidrabadi makhoi ani soidana siragani. Handaksu Rajkumar adu usektuda minungsi phawrami. Usektubu hatpiramde. Nganu thangong duna haraklami. Rajkumar nahangna aibu kanbibagi nongmadi aina nangi mateng soidana pangani. Rajkumar duna haraklami. Nganu thangong nangna boingonda kari mateng pangba ngamgadawribano. Nganu thangong aduna mu haraklami. Rajkumar nahakpu kawrabro. Hainaba amadi laibani. Chingdol amagadi unaba ngamde. Adubu jiba amanadi chingdol amadagi chingdol amada yauba ngami. Rajkumar du wafamdu amuk tabada amuksu noklami. Mafamdu thadoktuna laklami. Khara chatlaga thabaktagi potharaba lanmi ani thengnarami. Lanmi amana Rajkumar aduda hairami. Inaw nahakti kadaida chatlibano. Rajkumar aduna khumlami. Ai thabak thiba chatlibani. Lanmi aduna su khumlaklami. Aikhoi su thabak thiba chatlibani. Aikhoi punna chatminarasi. Rajkumar du su makhoi aniga thengnabaduda nungaijarami. Makhoi ahum laibak taret phawduna chatlami. Adubu thabakti amatta phanglamde. Kona thangdadi makhoi konung amada yauraklami. Konung duda ningthaudu lairami. Ningthauduna haraklami. Nakhoi ahum karigumba ama thirakpa mali. Makhoi ahum na sukhumlami. Hoi aikhoi thabak thijarakpani. Ningthau aduna lanmi ani dudana sagol gari thaunaba hairami. Aduga Rajkumar adudana mahaka chatpada loinanaba oisi hairami. Rajkumar dugi kadu magi kagi manakta pirami. Lanmi ani dudi maduda yamna nungairamde. Makhoidi Rajkumar du Rajkumar ni khangdribani. Makhoi anina Rajkumar adubu mangnaba sinba hawraklami. Makhoi anina ningthauda chatlaga hairami. Iningthau aikhoiga lakminnaba nahaka loinaribasina mahangna konungi seng phau hawai sing chenarabadi chujak maru ama phauba manghaloi haina napal tawraga ngangli. Iningthauna mangonda gehu bora amaga chujak bora amaga yansinnaraga gehu amadi chujak tu pung anigi manungda khandoknaba haibiyu. Adu oirabadi mahaki napal adugi mahai phangjagani. Ningthaudusu makhoi anina hairibadu tarami. Ningthauduna Rajkumar aduda gehuga chujaka yansinnabadu Rajkumar aduda khandoknaba hairami. Ningthauduna makha tarami. Nahangna thabaksi pangthokpa ngamlabadi konungi cheng phau senabagi thabak nangonda pigani. Karigumba ngamdrabadi mafam asida nahak sibagi chairak phangani. Maraibak thiraba Rajkumar aduna ningthau aduda mahakti napal tawkhide hairami. Adubu ningthauduna mana hairibadu tabiramde. Mahakna hairibaduda thajabiramde. Mahakpu ahangba ka amada purami. Aduga minai singda chawkhraba gehugi borakhaw amaga chujaki borakhaw amaga yansinnanaba aduga leimaida jaikhainaba hairami.
Rajkumar thabaktu kadaidagi tawgadabano khanglamde. Thabaktu tawge hairabadi mi lising amadi changani. Rajkumar thabaktu loisinba ngamlamde. Maram aduna mamaidu makhuna khumjillaga laimaida ningba kaina taaduna lairami. Mahangna adumna lairingaiduda khunu ama thongnawdagi paisilaklaga hairaklami. Pukchel chawraba Rajkumar nahak karigi kaplibano. Rajkumar aduna khumlami. Ningthawna piramba thabakchi pangthokpa ngamdabagi kaplibani. Aina thabakchi pangthokpa ngamdrabadi aibu hatkani hairami. Khunu aduna hairaklami. Rajkumar madugidamak kappagi mathau tade. Ai umangi khunu singi ningthawni. Nahangna chak lamlaklaba matamda nangna aibu kanbirakhibani. Aina wasaklambadu ngasidi pangthoklage. Madu hairamlaga khunudu thongnawda paithokirami. Minute khara lairaga khunu mayam puraga laklami. Khunu na kaadu pik thalami. Khunu ningthau aduna khunu sing aduda kari tawgadabano haibadu taklami. Ningthau du halaktringaida thabaktu pangthokpa loirami. Gehu duna mapai amada pairami aduga chujak aduna mapai amada pairami. Ningthau dudi magi manakta lakpada mahakki mitna uribadu thajaramde. Mahangna gihu maraktuda chujak maru ama phawba phanglamde aduga chujak maru maraktana gihu maru ama phawba yawba uramde. Ningthauduna Rajkumar adubu magi haisingba adugidamak thagalami. Mabu konungi cheng phau panabagi thabak pirami. Lanmi anidudi Rajkumar adubu kalakpa helaklami. Rajkumar adubu manghananaba thaurang ama muksilami. Makhoi anina ningthauda hairami. Iningthau cheng phau panariba nupa asina mahangna konungsigi sana lupa sing chenarabadi sana machet ama phawba manghaloi haina pongna hai. Iningthau mana hairibasi chumbra yengbiyu. Iningthaugi chanupi Rajkumari gi khudoptu turenda thadabiyu aduga mangonda thira u haibiyu. Mahangna pongna ngangkhibadu chumbra yengsi. Ningthaudu mabaningna haibadu tarami. Rajkumar adubu magi manakta puraknaba yathang pirami. Ningthauduna Rajkumar aduda hairami. Ichanupa nahangna konungi lanthum asi senarabadi sana machet ama phawba manghaloi haiba tare. Nangna hairibadu chummi haiba uchanaba aigi ichanupi Rajkumari gi khudop asi turenda thadakrage. Nahangna khudop asi aina darbardagi halaktringaida phangnaba thiramgadabani. Ngamdrabadi nahak angang olhangani. Rajkumar duna ningthauda mahakti wafamdu haide hairabasu ningthauduna mahakpu tabiramde. Ningthauna mabu thajabiramde. Rajkumar dubu ningba kaihallamlaga ningthaudu chatkirami. Rajkumar aduna khudoptu thiba phanglaroi khanjarabasu kaaduda lairabadi khudop thibadu sunghoi oithokloi haibasu khanglami. Matam kharadi mahak turenda kumduna khudoptu thirami. Isingdu yamna lujarabasu khudoptu de thiba phanglamde. Mahak asa udraduna khudop thibadu leplami aduga u amagi makhongda kaptuna lairami. U mathaktudagi khonjel amana haraklami. Rajkumar kari khudongthiba tare kaptuna lairabadi. Rajkumar duna u mathakta yengkhatlubada khonjel adu lam nganu adudagi harakpa oirami. Rajkumar na haraklami laibak asigi ningthauna turel asida langthakhiba khudoptu aina thiba phangdrabadi aibu sibagi chairak pigani haire. Lam nganu aduna haraklami. Rajkumar madugidamak waganu. Aina nangi mateng soidana pangani. Ai lam nganu singi ningthauni. Nahangna aibu kanbirakhibagi aina nangbusu kanbigani. Madu hairaga lam nganu du pairaga chatkirami. Minute khara lairaga lam nganu mayam pairaga laklami. Uchek sing aduna turenduda koithi thibada khudoptu thiba phanglami. Khudoptu Rajkumar duda pirami. Ningthaududi cheng hawai senaba nupa adugi haisingbaduda ngaklami. Mahakpu konungi sana lupa senabagi thabak pirami. Angakpani miyoibagi lamchat hongbasi awabani. Lanmi anidudi Rajkumar adubu hena kalakpa helaklami. Makhoi anina ningthauda haraklami. Iningthau konungi sana lupa senabagi thabak pikhibada ngairiba nupa aduna ngasi ahing konung asida prithibigi lon pumnamak ngangba ngamba jantra makhal suna su khongba ngamba angang ama pokani hai.
mahakpu lairo natraga jadu haiba miro matau karamna tungda thorakadababu mahangna haiba ngamlibano wafamdu tabada ningthaudu yamna sauraklami mahaksu jadu kaya tamlurabani adubu mai paktabagi tokhrabani mangonda leitaba sakti ama Rajkumar duda lei haibaduda ningthaudu yamna saurami mahangna sauna Rajkumar adubu magi manakta puraknaba yathang pirami karigumba Rajkumar aduna hairibadu chumdrabadi sagolna chinghanduna mabu hatkani harami lanmi aduna haijanbagi wani Rajkumar dudi kadaidagi jadu haibanoda madudi hanagi oithoktaba thabaksing adudagi hena oithoktre mahak haujikti thokpa yadaba kaatuda kaptuna leire khanghaudana thongnauda thilaklami yengthoklubada nganu thangong ama thongnaududa laklami aduga Rajkumar aduda hairami Rajkumar nahak thawai wabadi karigino Rajkumar duna haraklami kanagumba amana ningthauda aina ngasi konung asida prithibigi lon pumnamak ngangba ngamba jantra khudingmaksu khongba ngamba angang ama pokani hai haina tamlamle aidi madupu pangthokpa ngamba jadu haiba mi sunati angang du poktrabadi aibu sagolna chinghallaga hatkani haire nganu thangong aduna haraklami Rajkumar madugidabak thawai waganu aina angang du thigani ai nganu thangong singi ningthawni matam amada nangna aibu kanbirakhibagi aina nangi lamandu chinglage nganu thangong du pairaga chatkirami aduga machinda angang ama phina yomduna puraga laklami angang adu lut hairiba khongnaba jantra asigi manakta thamlami angang aduna makhuttu tingthoklaklaga jantra du khongba horaklami fajaraba jantra aduda Rajkumar adudi magi awabadu kauthoklami angang aduda basi amamuk pisali madusu angang duna khonglaklami Rajkumar adu thauna ama poklakladuna angang aduda mahangna khangba lon punamaktu nganglami angang aduna lon khudingmakta paukhum piraklami mathangi ayukta ningthaudu Rajkumar adugi kada chatlami mahaksu angang duna pangthokpa angakpa singdu urami ningthauduna haraklami nahaki jaduna angakpa angang ama puthokpa ngambanina prithibida leiba jadu haiba mi pumnamaktagi nangna haiba hengani aina isanupi nangonda luhongduna pigani ningthauduna khudakta luhongbadu sinnanaba yathang pirami achauba chaklen amaga loinana luhongbadu chauna pangthoklami luhongba loiraga ningthauduna Rajkumar aduda hairami haujikti nahakse aigi imak nupa oirabani aina piba thabak singdu nahakna karamna pangthokpa ngamlibano haibadu hayu Rajkumar duna haraklami ikubok aidi mantra jadu amatta haijade aidi asibadagi nanthoknaba honajaba khaktani mahangna ningthaududa mahangna mapa poktaba ningthaudagi nanthoktuna chelakba mahangna uchek ahumdubu kanbikhiba lanmi aniduga thengnakhiba lanmi aniduna mabu kalaktuna mabu manghanana honarakhiba mayamdu lirami ningthaudu mahaki machanupidu asengba Rajkumar amada luhongle khanbada yamna haraujarami kalak chawba lanmi aniduna leibaktudagi lapna tanthokirami karigumba makhoi anigi saktu leibak aduda ulaklabadi sibagi cheirak pigani harami asumna Rajkumar adu awaba kaya thengnaraba matungda nungaina pankhre wari asi matang asida loisinjare wari asi libada soikiba yawrabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nurukna haijari